Sama aja itu sebenarnya di sana. Di sana juga banyak urat. Ah, mantan sawah lalo. Kita duduk di sana aja atau kita mangan di tengah bangket ini. Kalau kau mau kita makan di sana, tapi kau yang nyuapin aku. Gemes. La ilaha illallah ke dalem. Perasaan itu. Mari kita berkelana di tengah sawah. Berkelana ke tengah sawah. Sekilasan orang. Ya orang. Aneh dua motor ya. Pulang. Teng retak eng otak. Bani bemontor meniki kodeq rurung. Apa takut? Hah? Kodeq lalo nah ni japaq asli kodeq ni. Ndeq tao petek anu petenaen tadi. Hah? Au kok ndeq tao petenaen tuh ni jaq ni. Kodeq ni. Ya apa saling talipon dulu. Hei, dia salah gitu, dia dengar demo. Berembe rue nanggi ngome, menana aja wah gitaq ngome. Kalau lowong ngome. Tahu, ada sebeli doang gitu. Gitu. Ruangan. Ajak kok. Betul aku muka. Enggak, nah, tegeran ke bangket sampai jam bangket pas main malam. Wah, ayo, becak ini. Wah, main malam, bejoget, ah. Tanya aku mau belak, Kang. Oke. Kameramennya mau pergi beli nasi. Sekarang jangkung singkong segera dan menyimak. Salah banget kamera ini. Makanya aku nangis, sakit tidak gigi. Kalau kita nge-live Aneh, Bang. di sini, Ayo. kita cantik banget ya lo. Wow. Wah. HP dia cantik. Iya, bukan orangnya. Ya, selamat makan semua. Wow. Kita juga ditemani oleh youtuber-youtuber. Apa yang sudah bilang? Karena saya request lagu bukunya aman ya nanti. Gali Rizky Samsurya. Itu si Andi. Para youtuber. Samsi, Mamsi, Mamsi apa? Tahu Nina. Lentong pau, nah. Sip, aku tunggu. Oke, siap. Kita Semoga terhibur selalu dengan tembang yang sudah di-request tadinya sebagai tembang penghantar jumpa kita melalui satu sebuah